Peb mus noj tshoob na, zoo siab tshaj na. Hnub no mus noj tshoob na. Pib noj tshoob na. Zoo siab os, zoo siab rau nej tuaj tshoob hnub ni na. Qhov no lawv rau ib qho rau sab tim niam na. Ob, tus no kuj tus tub na, zoo nraug kawg. Koj mus los? Mus ntxov luaj. Tshiab thiab mas. Koj ho ntej tso. Pom lawm los vas. Thaij qhov ces tso rau hauv ib na. Qhov no yog tus tswv tsev na. Tus tswv tsev hnub ni pib lub tshoob hnub ni na, yog tus peb tus hlob na. Hlob Txawj wb hu wb ua kwv tij xwb tas. Hlob Txawj, Ntxawm Tshu peb hu li. Hu li thiaj txheeb os. Nyob zoo na, nej tuaj koom tshoob no ni los? Cov ni yog cov khob cawv. Tuaj qis qis na. Zoo siab tshaj plaws. Hnub no peb mus noj tshoob na. Yog kuj lom zem kawg thiab, ib tsam noj mov tas lawm na. Cov no yog peb cov kwv tij nyob saum Thaj Laj tuaj koom lawv haus dej na. Nej nyob qhov twg tuaj? Yog li zoo siab na, tsa ib tug ntiv tes rau kuv ha. Ua tsaug na. Ib tsam neb mus ntaus kuv lub YouTube li ntawd pom na. Zoo siab na. Pab taib tes, ib tsam pab mus nias dab ki rau kuv na. Muaj ib tug tom ni na. Ntxawm Tshuaj, Ntxawm Tshuaj, zoo siab na. Tuaj koom tuaj tshoob hnub ni na. Zoo siab tshaj plaws na los. Los koom nej tsum ni na. Ntxawm Vam, tsis ua cas, zoo siab tshaj plaws. Ib tsam nej mus ntaus kuv tus, ib tsam ntaus koj tus TikTok koj tias nce. Tsis yog TikTok, yog kuv ua YouTube, kuv ua YouTube. Thov kom koj tus tias Facebook, thov kom tias zaum nej muab lwm nce. Ua tsaug na. Leej twg pom los ob like koj du lug na. Lawv rub kiag hauv cav thiab. Tus ne yog Tshwj Kab na. Tus Tshwj Kab na. Cov ne yog cov ua mov na. Cov ua mov cov khwv tshaj plaws lawm. Muaj cov no peb tau mov noj na. Nej sawv daws pab nias lub siab rau kuv os. Zoo siab na, los taij nej ib pliag qhov no kuv yuav mus los nraum lawm na. Zoo os, yog nej mus ntaus hauv kuv tus YouTube Lub Neej Toj Siab TV ces pom nej na. Peb tab tom twv no, ib chim peb yuav mus ntsia yav npav na, Việt Nam thiab Thái Lan na. Tshuav tus kwv tom no tsis tau kab nqis peev xwm na. Peb cov no mas hais hu tas lawm na. Yog leej twg tsis tuaj, kuv tsis tuaj ces ib yam li kuv npab kuv na. Yog leej twg tsis tuaj yog tias tus tsum taij khuam tsis tuaj, tus no yog tus tuav nyiaj na, tsis tuaj ces peb muab nws lub npe sau xwb na. Noj tau ntau los nws kav tsaj na, yuav txom tsis kav tsis tuaj na. Cov yuav los hais qhov cai thaib tau lawm. Leej yog, leej yog, ib tag tuaj peb ntsia yav npav na. Tuaj na, tuaj na. Yog li mas koj tuaj Thái Lan los mas, yuav cas mas, koj mas Thái Lan yam iau no. Thaij xwb tab tau li cas. Tsum niam, zoo siab na, zoo siab rau nej, peb tuaj noj tshoob na.